Rimchaksoa sakantikon angni YouTube channel-ona. Unigimin da·alde anga name man·chan kusi ong·a. Unigimin angni channel mijaonin monetize ong·aha. Aro mijalo Google AdSense-koba songchi man·soaha ine angni nokni manderang aganataha, indioba anga an·tangde nikkuja. Mainanoba anga nonoming Turao dongenga aro mijalosa exam bia matchota. Indiba chinga da·aloba songchi re·angkuja. Unigimin na·simangna ia Google AdSense-koba mesokatna man·jajok. Unigimin ripengrang, na·simang sakanti angna support ka·giparangko aro angni video-rangko nigiparang sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitela. Aro ango mamung na·simangna on·pilskani dongjaoba na·simang sakantina angna support ka·gipa sakantinan Isolni bang·bea patiani ong·baskachina angni sika aro bi·a. Ripengrang, anga video-ko tarieming upload ka·engon anga music-rangko on·dape video tarina gita changkuja, anga skiaba dongkuja, anga ja·mano na·simangna funny video aro comedy video-rangko tarion anga man·a dipet iarangko skie na·simangna music baksa video upload ka·na joton ka·kugen, indiba da·ode anga mamung dakeba changkuja iarangko music on·chapeming video upload ka·na gitade. Na·simang angni video-rangko nina namnikgenchim ong·ode, like, share aro subscribe ka·e donangpabo, changgipino angni video-rangko nisona man·a gita. Indakeming changsatai bon·chotao na·simang angna dakchakgiparang aro support ka·giparang sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela, na·simang sakantinan Isolni bang·bea patiani ong·baskachina, nisoenggipa sakantikon mitela.